Tunin damna kamu tai, Pathen kathangvah e. Hallelujah. Kakipah e, kei jong tuni lha hin kakigel a kahile. Kadamna ho chu kasei lou le, Pathen in aseidoh lou ho chu ati jeh in. Phat masa a, nikho masa a va imu niu chun, insung kahung sung lha jou poi, langa khu gari chunga katou ahi. Damna ngaicha ho ati chun, kei damna kana chang jou tapoi, amavang tarik 20 nilhah chun, damna ngaicha um nalai je, in nalhun teng ule nadam diu ahi ati pa chu, hoilai a net kanei ham tile, kakeng kathajung ana in kakhup hi, jan jongle imu theilou, che theilou kahi in. Katou jongle tou lha theilou, kadin jongle ding lha theilou kahi in. Ahinla jan in ka imutna kahile, kahung kihei le, kakeng chu umlou tabang ahi in. Atah ham ajou ham katin kakeng katham in. Hiche phat chun kei jong, atah ham u ajou ham u katin pon noi a ti hin kapeh lele nai le. Kakeng chu adam in tuni chan geiya kadam jeh in. Kadamna chu Pathen thaneina ahi jeh chun, Pathen loupina ahi jeh chun, kadamna kahin phon ahi, kakipah e. Amen. Kipa um kasa in kei jong. Hilang hi kangong hitai kihei theilou ahi. Hilang hi Kamboi ho, la kaloipa, camera kap jipa Kamboi kakijutsah jing kei. Kakijutsah le, aboh khat um in tin nathajung ahin lai hi. Ajo a kahung la ho, pam langa katou e bou ve chahsang lang koma ho. Katou in hoitah kangai ahile. Atoh kha khat um e tia cha pet pet lai hung sai jeng hi. Hung san tin. Hilai hung sat chu kei jong kadip hung lhan tin kasung sa ro leu e. Apet pet na chu kei jong taona kakinei le ahi va kho. Tua, chujou chun hung toi sep sup in ta kam mi a. Tai kakihei le, kahung kihei doh pai jel le. Hia chu. Seilou ding kati le, kisei da hen leng le, adam chu hung thanat kit kha ham ti ahi. Kakigel hia chu. Kipana jal a chu, kahin sei hi. Kakipah e, kum sot tah dammo kahi in, kei deh deh hin. Kei hi spinal a tumor kahi tan na. Lai kahung kache theilou, ka inkoten eihung thah jeh ahin. Tuin Pathen lungset in va kahung a pat hin, kache thei tan, kakipah in Pathen kathangvah e. Kakhomiten jong nahoi cheh cheh tai, itiu chu kakipah dan dan chu. Chat theilou a kaum jing kei hin na. Lam kajot jongle jot theilou, ding jong ding chat theilou kahin. Tun kading thei tan, kachat thei tan, katungtun ahi, kaleng ahi mi ni tou tabang ahin, hiche teni akiladoh tai, Pa Pathen kathangvah e. Kakipah mama jingin kei jong, phat sot peh a pat na chu seidoh ding chu jachat na ma um ahin, numei nat kana nei ahin. Kana kigel a pat hin kei hin doctor ho jong hin kana tahsan lou. Kivetsah ding ti jongle kapum tahsan theilou, dam theng thei poi kati a hiche katahsan lou. Pathen thahna jal a kadam ding ahi tia kana kigel ahin. Kakigel lhan tabang bang chun 20 ni chun, mi khat Pathen in, nadam uve ati, ati tahtah chun kasung hi injua sei tabang chun feel kanei jin katahsa hing chat sal sal sa jeng na. Ei chu chu kahin, hung kiphong hen ati chun mi thum ati hin na. Kiphong ding kati le mi achuti tam le, kakigel le, kei vang hin kadam tai ti chu katahsan na chu um jeng ahin. Kati tabang bang chun kadam in ahile khat khat koma hin kei kadam tai e kati ji ji ahi ta chu sei ngam lou, sei ngam lou um lou a chu kasei jeng ji ahin. Kaphondoh lou le kalungthim in che lou in phong lou in ti tabang hin eino jing in na. Chijeh a chu Pathen loupina, Pathen katahsan na, Pathen jal a kadam ding ahi kati kadam jeh in Pathen kathangvah e. Kakipah e, Pathen kathangvah e. Kei hi kavei lang hi kidney operation kana hi ahin. Ahivangin ahung thahnat jingin na. Doctor pa, eijan pa jong hi um talou ahin. Ama hin phatea ana kiven lou a le septic thei ahi ti jeh a chu. Kalung jong ana neo jong le kah la hung thahnat kit le kalunggim thouvin. Hiche vah imu ni jan uva hi, nalah uva dam um ding hi ati ahin. Kei jong hi, hiche lang hi kahung lhun a pat a hi kathuh lal ahin. Katham jin Pakai, ken jong damna kangaichai kana ti ahin. Chomkhat jou chun katham le na talou na. Tuchan hi adam e, Pathen kathangvah e. Amen. Hallelujah. Kakipah e, kei jong hi mi damthei lou kana hi jing, muntin hospital kache a kahi jong le tuni chan a damthei lou. Nat tholna maimai kaneh a, niseh le neh louna louva kahi thei lou ahitan. Date 20 ni chun kaneh lou ahin, Pathen in damsah nante katin la taona ma kahung chu. Nilhum kiang kadam ta, luvang tu chan a na louva kam jin chin Pathen kathangvah in, Pathen a kona kadam te kakipah in, Pathen kathangvah e. Ana chi nai pou te, Pathen a kona damna nei hon kipa thu sei jong le. Gal masang mei a kipat na chu kana dammo ahitan ha, dam kadammo in. Imphai langa jong kakijansah in, ahile gal hung um phat in phai la kakijansah thei tapon. Lamka sunga doctor them jouse kajon in ahivangin kei a dingin damna um chom tapon. Hichun chulai muna hi taona hi kahung jing ahile, kahung jing lai jong chun kakithing sut sut in, kihot sut sut kahung jin. Ahinla Pathen in hiche taokhom a kahung jia kon chun kahet lou kah in damna eina petan. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Amen. Tunin chulai muna GMFDI a Pathen in nampi hung kou hi kei a dingin tahsa damna hitai. Lhagao damna hitai. Hallelujah, Pakai kathangvah e. Eidamsah Pathen ka Kakipana hoi phon lou ding kati le, phongin, phongin ti tabang khun. Katol lang hi, eikison son kum tabang khun umin. Phon lou ding kati a le, jo khat le, katahsa damlouna ho hi, hung thanet kit inte katin, kakhup jong na, kakong jong na in, hiche lai taona kahung a pat sa hi chun nat hona hin kahe tapon. Aban teng le keiho hi Sugnu langa um kahiuvin, hung galjam kahiuvin. Tua jong Demmang veng relief camp a hung um kahiuvin. Hiche lai kahung masang chun kalung agim jin jan khovah ban kakigel jin ka imu thei ji pon. Hiche lai taona a kahung a pat sa hi Pathen a konin lungmonna kipana kanei jin. Thi jong leng Pathen a kahitai ti thi lungmon kanei jin Pathen kahin thangvah in. Nangho jouse jong Pathen ibonchauvin phatthei eiboh tauhen o, kakipah behseh e. Kakipah behseh in tun lha kei jong kakipana thu themkhat kasei nom in, kahung jan hi khatvei ni a chu tahsa dammo ham dam a kadammo hin kei jong. Ahivang jan hi chu tuni hi i Pathen ahung le kadam ding ahi kati jin, Molnom a khu nupite, ipi ti sei dam, nupite election um hin, che da leng jing le kidam kit ding chu katin, kei jong kache in dammo sasa in kache in tuni, kahung le kadam ding ahi ti katahsan na jal in, ajouva Pathen in damna ding asei lai tah chun, katahsa hin ko ma hin current tabang hung um in na. Kolsa pum chum in ei chum in. Tuhin kadam sel in. Hallelujah. Pathen kathangvah e. Amen. Praise Lord. Chilang veng a hoi a chalak ve. Kan sei sao lou ding, chomcha khat bou kan sei ding. Kei jong kamit hin na komin sotna pat a kamit hin na jing in. OPD a thum vei lang kache in, khatvei kache le doctor pa hi, alunglhai hi in, a in va specialist a pon hoitah in eivetpi in ahile. Ni ni ham khat hi mit lou kakisun le hung pha in. Ahivangin hung thahnat kit in kamit chang hi lengdoh didi tabang khun aum in. Nikhat le jan khat isal khovah kei in. Kei kalung akham in ahile chulai taona kahung in va hung kimu nilhah chun natna nei ho na um ve ti chun kei kahung kigingmo in, chua chun Pathen lungset in damna kahin nei tan. Tuni chan in mit lou jong kasung tapon, chua chu Gabriel Vantil hung kiphon nilhah chu, akipa damna nei hon kipana thu aphon ding ahi tin. Kalungthim in kiphong hih jong le kho ahi kati le, Pathen chu mi lungthim hi ahi dan dan chu. Asei, aphongdoh lou chu, ana lhung kit thei ahi ti chu. Tuni chan hin kalungthim hi aging ging jeng in, mi lah thusei thei akihi lou jeh chun. Katouna katou thim thei pon hile, kei kachanu kadam e ti chu kan sei kakipah e. Amen, amen. Praise the Lord. Amasapen in hitabang phat pha eipeh uva Pathen chu loupi hen lang. I taonau hi ni 100 ahung val tan, kei hi insunga minu, pa neilou te, meithai chaga te kahiuvin. Hiche lai mun taona akipatna kipat in, Pathen tahsan pumin akikalsong in, hiche lai muna akiche ahile Pathen in insunga an neh tui don jong eipeuvin tin, chule damna jong eipen te tia kei jong hi tahsa jong damlou, kijen jou lou kahi in, kakong ana in, kaha hi ana, anisih in ana in. Ahinla tahsanna jal a kalsong pumin, Pathen bon pumin, ni 100 val ahung kikalsong in ahile, Pathen in kataona te ho le katahsanna te ho eimupi in, insunga an neh tui don jong imacha lungdonna umlouvin, ni 100 val ihin pui uvin, Christmas chan geiyin, an neh tui don vat louvin eivah uvin, Pathen loupina phondoh lou ding kanom poi. Pathen in eivah uvin, tahsa damna jong, hatna jong eipe in, lhagao a halna hatna jong eipe jeh in Pathen chu kathangvah in, Pathen loupina um jing tahen. Kipa umin Pathen lungset in, ken kasei nompi chu adang ahipon. Ken chulai mun kamvel a kipansa hi kahung dam ahi. Hiche kei dinga katahsa damlouna hi lai mun jotna kanei ahi. Kakipah behseh jeng tun ha jong. Kadammona hi le adang ahipon. Kei hi doctor muntina kakijen vangin doctor hon sum le pai tamtah lut ding ahi ati. Ahivangin Pathen in lungset in tun ha. Pathen in vahchoi khomna lai diu. Amasa jong chu kajah lou ahi, kana kul kit, iti kadammo kaveise jeng, kana kul akicheh lou jeh in kaja chen pon, kana he pon. Tunia vang chu kana kul ta kaja a. Kaja phat na chu katahsa chunga kadamlouna ho hi abang del in. Hichea chu kakipana kahin phon ahi. Kipa ume. Nikhat a Gabriel vantil hung nia chu tahsa damna um ve ti chu ahin. Kiphong uve, aphong lou lou. Nunglhun kit thei ahi ti kichatna jeh a chu tunia kahung dindoh khoh ten ahin. Lamkai hon jong eingah lal diu katahsan in. Kei natna hi ahile, hiche kabil hi tukum kumbul a chu hung ging ahin. Doctor a hi ijat vei ham khat kache a, damdoi jong hi kanehdoh hi kikhol le pai peh khat beh lhing mai thei ta. Phachom lou hile hin che, chea chu lou jong ne talouva kamo thu jeng le, hiche Gabriel vantil hung nia, adam din a um ve ati nia chu kabilkol hi thip ma, thip pai jeng ahin. Kiphong uvin atia chu kiphon ding kati le, mi thum ati le, mi tamtah akiphon phat a chun, kajao lou khat tou jong hin ti, tia kakiche ahi tan. Ahivanga chun, nakiphon lou le nunglhun kit thei de ati jeh a chu, tunia hi kache ding, kakiphon teitei ding ahi. Houbung a jong kin kinei tho ahin hijongle, chua kakiphon nom jeh a chu, khohtah a kahung hin tunin thuman tamtah jong kaja in, damna jong kanei jal in. Hallelujah tin Pathen kathangvah e. Amen. Hallelujah. Tua hi achaina ding tai. Ale. Sum le pai sana dangka sanga loupi jo Pathen, hingjing Pathen, eipeu hingjing Pathen thangvah um hen lang. Anukhah kahung pen a kahung panlona chu themkhat kahin sei ding ahi, kei hi kahile. Aigiang a um kahin, tarik 3 ni jan a chu in hung kihal lha ahitan. Kei jong kum 4 kum 5 hi damlou kathin na ahin, kathin hi pom ahin. Pathen jal in hilai mun a tahsan nei tah le kana taona khat chu Pathen natong mi kahi jeh in lengthei jong hi phung 30000 kahin dalha ahin, tukum a kilou ding ahin. Thing jong hi mun ni kahin dalha ahin. Neilou tampi tah hung kidalha ahin. Lal le chol a hi tampi tah na kitong hin Pathen. Nikhat beh nilhum kei a, hapta khat beh nangma hou theina lampi neipe teng o katin kachol phat chun. Ahin tunin mun hitabang hung lhun phat hin Pathen in kalampi eisempeh hinte katin. O Pathen hilai mun a hi, hita tao jing thei dinga nikho neipe hitin. In le lou kihal vang chun kalung hi ahung dam tan. Pathen in hilai mun a hi kei dinga asem ahi ti chu. Tun lha jong thuphong pa in, kataona tungkal kataona khat chu, eidonbutna khat chu. O Pathen, kadammona ho jong, kathinpom ho jong neidamsah tan. Tunia hi, phat neipen kati jeh chun phat eipen. Aban tah le, tungkal Pakai koma eikiphin nau Pathen eisanpeh nau themkhat hin sei ta ding e phat sohsah le jong le. Pathen, acha uicha kitha jongle, kithat le a kigou hel ham. Ibola kasopi Nemminlun hi thi nailou a. Meiya kihal ham. Hiche anu apa ho, a u anao hon, itin nangma kahou diu ham, itin nangma kalim diu ham Pakai. Uicha acha kitha jongle, athi jou phat le kigou hilou ham. Kasopipa Nehminlun hin koima jousen ahepon. Athi masangin waterfall lampi a, Vatroi chinga khu athi masanga kihal a. Henu, henu, atin koima chan akihu thei tapon, hiche kagel a le. Anu apan tuna hi itin nangma nalim thei dem Pakai, nangin namusoh kei chu me. Kasopipa David hi o, acha kitha jongle, pala akitah pon. Kasopipa David hi akithat in aluchang pala akitan. Hiche hi anu apa u nao ve, itin nangma kalim diu ham, nangin namusoh kei chu me katin, Pathen koma kakiphin ahile. Tun ha athusei ho chun, nakiphin nau jong kajahpi tai ati chun, hingjing Pathen kathangvah e. Aban tah le kasopi numei teni, noptah a kichepna anei uva, ajona atha leu. Pakai, lei nakengtop ngamna, van nathopa namu chu la, chuchu itin nangma kalim thei diu ham, katin. Insung maicham kasem uvin. Nidang sang chun tunia thuphon bang chun, nidang sangin, nidang la kum hei kimena le, van hoi tahtah kikivon a, kilam a, hinkho kimang bu le tui, bu le me jong tui tahtah kine hin tunin, sa jong akine pon, van hoi jong kivon pon, Pakai anga lhilungin akitauvin ahile, hichu jong chu in pondohpi jeh in Pathen kathangvah. Tarik 20 a jong chun kachapa hin boi, sahlanga chete kati le anom pon, lhanglanga chelou ding, sahlanga chelou ding. Ina Bible kakisim ding ahi tin, lungthim nomlou tah in kahung in le, thuphong pa in, nalunggel u asangin lungthim hoilou khat naum ve tin, kei in kihe ta, kei chu ikouvin kakigel tan. Ahin Pakai nei ngaidam kati le, ngaidam kithum jong naum kit tauve antin na. Pathen in eidonbut chet chet ho kagel a le loupi kasa in. Kanaote koma boi, hilai a hi lhagao vang damna, tahsa damna mun chu me kati, muntin gamtin phone kabol in. Hiche a hung na dingin jong minu mipa nei taopeh un ti kathanom in. Tun lha phat in kadamna ho kapang hilang hi kathin jong pom ahitan. Tarik 20 a kipat na tuni chan geiya kalou jong jako man kaneh lou tai Pathen mina. Hilai mun a hin seisao jep leng, khulanga. Pathen in eihetsahna ho chu kaseina hichan chu hung tan tin kasei khel kasei vamna Pakai min kingaidam u te keima phat chu. Kei jong kakipah in, kum sot tah, kum 10 val jen hi seina jong kana nei jin, thil nam jong kana ja ji pon. Luchang na, lukhing na, thyroid ho kana nei jing, Pathen jal in kadam tah jeh in, kadamna chu kahin phon ahi, kakipah e. Kipa ume. Asei so hiche chaina hi sao te na. Kipa umin, adam ho lah a dinga jong hi kei hi chapang pen kahi ding ahin. Kanatna chu hi ahile, hatu nat kanei ahin na. Kahatu hi athi lung jia jan ka imut ding jong le hin, athi ana lung jia, jingkah akitho ji ding le hin kanei a hi, ana godan jia ta chu um ji hin, ana tuh jat jong le chun dap kisa liu a, iluchang jong hin na ji hin na. Athuh hah dan dan chu sei ji umlou hin. Kaham sot jong le athi lung, la kasa a kamao jong le athi lung ahin na. Tun imacha sotpi tah mao ing kating. Peng jong leng athi alung tapon kakipah e. Ya. Ama naopu ahi jeh in na, concession. Naopu puma nga hen. Kipa um behseh in, kakipana chu khatvei langa chu sei ding ahitan, hi nilhah khatna, vah imu nilhah u chu ahin. Hiche ni jan in chun, hi damna kana kimu in ken jong. Kei natna hi le gastric ahin. Lou, ahi tia hi, lhatil chan a hi, gilpi nat lou hi kichat lou a na jing kahin. Ahinlah hiche lai mun in kikhop a, kahung jao a panin, Pathen lungsetna jal in lou jong kacha tapon, kei kiuseh kadam, dam kahipon, kanao jong hi phatseh le lo jing ahin, hilai a phataskel a kahung kikhop a pan hin ama jong hi alo ho jong hi, tuchan hin aphat ahin, chujal in jong Pathen kathangvah in ahi. Chule abana kachanu alainu jong hi, ama jong hi chapang ahin. Henu damna akiphon in chun ken la kasei ngam pon, kei jong kadam e, atin. Ama jong chu amal lang hi kha jing ahin. Hiche ho chu chapang ahin asei ngam lou jeh a chu kei jeh a ahin sei le kei jong sei lou ding kati le phat ho hi kahom tho in, hiche jeh a chu kakipana chomcha hijongle kahin sei hinte, keima seinom chan. Kipa me, hichan chu, kipa thuseina phat dam ho a dinga nahi sau tin, isei nom soh kei tampi um ding, iheuvin na, tun la cha thum bou iti uvin. Atamjo chu anung nat ding kichat jeh a hung ding nei bou chu. Pathen in hesoh kei na, jing lang thai lang jong phat na um in, asei nom ho, ihung diu, isei diu hi, isei teitei diu hi, Pathen loupina chu na. Chuin tin tuni bonchan ding khom utin, Pathen vahchoi la sau hitin. Ihet diu khat achaina, Pathen in tua hi eima tahsanna eivetlhah got u ahin na. Hichan gei, hichan gei, chapang naosen ipui bangma Pathen in eipui uva. Tunia hi natahsan nau hi, chomkhat lhakang thei nahi tauve tia eivet got u ahin. Kinomsah louva, taona jong meiti konga, thanom tah a, jing nikho mabana jong hung pang cheh dingin, avel in ikitem uve. La sau tin, taokhomna inei diu ahi achaina. Hello. Anung nat kakichat, anung nat kit ding kakichat jeh a kahung ahi. Hitabang thu kisei ngai lou chu. Hichu nasei lou diu ahi. Pakai katahsan in kadam tai. Ana tiu le nadam paipai diu. O loupi pen, hallelujah. Loupi pen, hallelujah. Kavahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot nin nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vannoi mihem nam jousen. Vantil te toh lungkhat in long. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem thah tol a kalengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, O, iti giltam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Thathing leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. O, nei hilin gil asan jing. O, nei hilin gil asan. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Ibonchauva thakhel in keiman taona hin nei inge kati. Kakipah uve Pakai, nangailutna, nalungsetna loupi tah neichan uvin, tuni lamdang tah a, tahsa a, neihung vil nau Christmas kum tina kahin man tia ho, lamdang tah in nangman neimanpi uvin. Hallelujah, namin theng kahin thangvah uve. Pakai, tuni nikho sun nilhum kei in, phat nangman neimanpi uvin, Lhagao Theng kalah uva nangman neivaihompi uvin, neiumpi uve ti kahet jal u nom kasa uve, namin theng kahin thangvah uve Pakai. Phat che lam jong kana hepouve, nilhum jan ahi lam jong kana hepouve Pakai. Kipah tah le lolhing tah a, kipa thu neijahsah uva Pakai. Ni hijat kahung taona uva, achang le mihing hina in gim jong kana kisa tauvin, chol jong kana kisa tauvin. Iti nikho le tunia kajah u thu hi kaja diuvem o, tin kana galdot uvin Pakai. Akah le lhadai loi jong kana um uvin, akah le Pakai anung chon chom chom in kana um man uvin. Hijongle nangma in tuni nikho a longlou nalungsetna ma neipui uva tunia nachung uva muthim abeitai ti neijahsah tah jeh un. Hallelujah, namin theng kahin thangvah uve. O, tahsanna, nataona jal uvin nachung uva muthim ho akiho vah tai. Tunia pat a natoh nachan uva keima pang ding kahi. Nagal u keiman kasatpeh ding ahi. Nanatoh nau lolhing pan ding ahi. Keiman kaveng nauve, kavantil sang hat chungnung pen Michael kavensah uve, nati. Hitabang kamchang ho neijahsah tah jal un, kipa thusei namin theng kahin thangvah uve Pakai. O, tunin jong kana gimchol, kana kisahna te ho, tunin Pakai abeitai. Hallelujah. Namin theng kahin thangvah uve. Kalolhin ni teng ule, hiche kathohgim nau, kakan ho hi nikhat banga nagel ding u ahi natin Pakai adih e. Kakipah uve, hiche nikho chu kagaldot jing nalai uvin. Neimusah tei diu jong athah in kahung taovin ahi. Tuni nikho a namapui hoina, napolna kachanna chung kipa thu kahin sei uve. Mihem hina kahung kimanchah nau kakhelna ngaidam a, kabolkhel teho neingaidam uva, ikim loupina nangma hung changin. Ka in cheh kalhunna diu hin, mailam hinkho in jing nikho ka program ho ijakai nakhut a hung kivopsah a, loupina le chavetna sangpen nangma hin peh a, amun amun a kanam mite ho jouse jong kipah lungmong a nangma toh mangbom, lungthim a nangma toh kakikholchil a Christmas mang kahi thei soh kei nadiuvin jong, abonchan nakhut a hung kivopsah in, ijakai thangvah pum napanpi ngai in, huhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kaboncha diuva kahung tao ahi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nu le pa, nungah gollhang, Pathen in ama angsunga mitlhi lungngai taonau eidon uvin.